Hej, tikilluarit Miss Stella Beautymut. Ullumikkut piareersaqatiginnga, immiuttipallassuara. Ilumoortumik illoqarfimmi tassanngaanniit alakkaraaleriasaalerpugut, soorujorujussuunngikkaluartoq kisianni asuli alakkaaginnarluta. Eqqarsarlunga unnukkut soraariarama sulillunga taava qanoq sukkatigisumik unnukkarsiorpalaartumik, unnussiuaarpalaartumik immiussipallassinnaanera, soorlu takutikkusukkakku aamma sukkasuumik piareersapallattoqarsinnaasoq. Taava tassa soraaqqammerama baby wipe atorlunga ermittuusaassuara amera, ullormut uulia kiinanniit peerlugit taava kiagulissagaluaruma, sulissagaluaruma pinnersaatit atasinnaaneruniassammat. Taava eqqarsarpunga sinnera video imanna qanormaa aqagu killulerukku oqaluttuariinnarniarlugu sukkatsilaaginnarlugu taamanna immiukkuminarniassammat uannut. Aallartiinnariartalu. takusimassagallappara, neriuppunga nuannarisimassagissi, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye.